Hnub no yog hnub pauj yeem rau kuv txiv na, hnub no. Hnub no yog vas thib 23, hnub vas cas thaum sawv ntxov 9 moos. Hnub no yog ib hnub pauj yeem rau kuv txiv. Pauj yeem na hnub no. Cov saum no yog txiv cov xeeb ntxwv, cov me tub me nyuam sawv daws. Ib co tseem tuaj tsis tau txog na no. Xyoo 2015 na, tsis nco qab hais na, hnub no yog xyoo 2015, vas thib 23 hnub vas cas thaum sawv ntxov 9 moos. Tus no yog tus nyuj coj los pauj yeem hnub no. Xib hwb, Vwj xib hwb, Vaj xib hwb, Thoj xib hwb, Pej Cuab xeem Li xib hwb, Luj Loog Yeej Los, los, hnub no coj kuv yeem hlau lawm, tuaj tsaws thawj tsaws ntxhee ntawm no lawm. Kuv Vaj xib hwb, Xyooj xib hwb, Pej Cuab xeem xib hwb, koom ob lub Luj Loog, tuaj tsaws thawj tsaws ntxhee ntawm no, tuaj yoog paj ntes paj hmoov, yoog ib yoog tshuaj yoog dej yoog cawv, coj ncauj nyiag ncauj kub tuaj rau qhov no, ib yeem yuav pauj yeem lauj. Kuv Vaj xib hwb, Xyooj xib hwb, Li xib hwb, koom ob lub Yeej Huam tuaj tsaws thawj tsaws ntxhee rau qhov no, coj ncauj nyiag ncauj kub tuaj rau qhov no, yuav txog khoov txheev mas khoov leej, yim txheev mas yim leej, yuav txheev txog li hais tias cov thawj nom thawj tswv muaj npe raws li saum no. Hu txog sawv daws tsa lub zoo tuaj rau qhov no, kuv Vaj xib hwb, Xyooj xib hwb, Li xib hwb, ob lub Yeej Huam Luj Loog, tuaj sam thaj sam ntxhee sam thaj sam ntxhee ntawm no lawm, yug yeeb yug tshuaj lawm, tej no dej cawv tsho los qhov no, kuv Vaj xib hwb, kuv Xyooj xib hwb, Li xib hwb, Thoj xib hwb, Pej Cuab xeem xib hwb os, koom ob lub Yeej Huam Luj Loog, ncauj nyiag ncauj kub tuaj tsaws lub zoo rau qhov no, yuav khoov txheev mas khoov leej, yim txheev yim leej, khoov txheev mas khoov zoo, yim txheev yim zoo, yuav txheev cog los hais tias cov khoov nom khoov tswv ua ntej lawv muaj npe rau qhov no, ho li no tuaj tsaws thaj tsaws ntxhee lauj. Txheev com txheev vam com vam leej lauj, khoov txheev khoov leej os, yim txheev yim leej lauj. Kuv Xyooj Li los xab lawm, tau hu cov toov nom toov tswv lauj, nyob cuaj tshooj ntug yim tshooj teb lawm, plaub ceg kaum tug, plaub ceg kaum teb, plaub ceg hiav txwv, ntses roos los hais tias meem av, plaub meem av no, tau caw sawv daws tuaj, rau qhov no muaj npe raws li ntawm no, muaj yeem yuav pauj yeem lawm, fib yeem yuav pauj yeem, muaj nuj yuav them nuj, muaj nqi yuav them nqi, yuav tso ncauj nyiag ncauj kub. Luag hais tias mus hu cov thawj nom thawj tswv muaj npe raws li ntawm no, kuv yuav hu txog li, txheev txog li koj luag hais tias Txoov Tuam Vaj, Lis Tuam Looj Tsheej, Tsheb Txais Txam Nyij Vaj Tuam Tes, Tuam Toov Yig Tub, kav maj laij. Txheev txog li, koj xwm fab xwm tuam zeej, xwm fab li xwm tuam he seej, xwm fab xwm tuam ke, xwm fab xwm tuam he ke, xwm fab li puaj meem kav maj laij. Hais txog li, txheev txog li koj luag hais tias faj txwm toov kab yeeb, txais pem ceeb, kav maj laij. Txheev txog li, koj kuj saub leej nkaub, hnub no las, kuv txheev koj tsaws dub roos tuaj, qhov no txheev txog li las, xwm fab li xwm toov kuav, xwm fab xwm toov vi, xwm fab xwm toov looj tsheej, xwm fab li xwm toov looj chim, xwm fab puaj meem kav maj laij. Txheev txog li las, koj xwm fab li las xwm tuam li koob, xwm fab xwm tuam li chim, xwm fab puaj meem kav maj laij. Txheev txog li, koj xwm fab li xwm tuam looj txais tom plhob yaj kum hiab, xwm fab puaj meem kav maj laij os. Txheev txog li las, puav toov puav ciam, puav kej puav kiam, xeeb rooj noog xeeb rooj vag, luag hais tias xeeb teb li xeeb chaw, xeeb zeg li xeeb zog, tsib caug ob li noom naj, phu phab li thoj pham dees, nab pham dees, phu qhom qhuai, cob phu pham das, nab phu pham das, cob phu koom khaub, nab phu koom khaub. Tau luag hais tias hu nej cov toov nom toov tswv muaj npe raws li ntawm no, ua ntej ntawd hu nej tuaj, fiv nej ub yeem tooj yeem hlau, txog caij txog nyoog, vaj li los tuam las, tau luag hais tias tshais roj tshais hneev, hla teb hla chaw, mus xyuas kwv xyuas tij, xyuas neej xyuas tsav, rau luag tes xav lab Amelikas, rau Amelikas teb chaws las, tau mus tau mob tau ntsaj, tau xaiv tau rog, kub siab li ntsim plawv, mob siab li ntsim ntsws, thiaj tau muaj ib teg xyab teg ntawv, thiaj li tau caw nej, hu nej cov toov nom toov tswv muaj npe raws li ntawm no, thiaj li tuaj pov tuaj puag teb chaws Amelikas, pov rau vaj li los tuam. Hnub no las, kuv dab laug los tias nkaj mais las, tsa ntsej sib tsa muag kaj. Hnub no lub yeem tooj yeem hlau, yeem nyiaj yeem kub no, kuv tau txheev nej tsaws dub roos tuaj, luag hais tias loj kawb tsuab txwv, loj toog loj hlau, nqaj toog nqaj hlau, tuaj ntaus mob ntaus ntsaj, ntaus toj ntaus taug. Hnub no las, thim mob thim ntsaj, thim toj thim taug, nej nqa cuaj hauv neeb, coj yim hauv tshuaj, cuaj hauv kuab yim hauv yaig, tuaj kho luag hais tias vaj los tuam ntawm no, tus hu ua lub npe muaj raws li no, yog Nkaj Mais Vaj. Hnub no hais li no, nplooj tsis zeeg, kav tsis poob, hnub no las, rov los txog vaj txog tsev lawm las, muaj yeem yuav pauj yeem las, muaj nuj muaj nqi yuav them nuj them nqi las, muaj huab foob lwm sim las, yuav them luag hais tias huab foob lwm sim las. Kuv tau fiv cov toov nom toov tswv nyob raws li ntawm no muaj npe qhov no, ib tug luag hais tias Txiv Tuam Faj Nywj, ntses nroos ntawd, fiv luag hais tias 50 lub yaj khaum ceeb khaum, tsib ntshua ntawd las, 500 luag hais tias xav theej, tsib plaub pob xya, ib meem meeb, plaub khob meeb, plaub ceg kaum roob, plaub khob caw, plaub ceg kaum tsum las. Hnub no las thiaj tau hu nej tsaws dub nroos tuaj rau qhov no, luag ntxhiav luag ntxhi, tus nyob rau kev laj kev kam lawm los hnub no tig lub pob ntseg tuaj noog, tig lub ntsej muag tuaj saib. Hnub no las, fiv yeem yuav pauj yeem, fiv yeem luag hais tias yuav them yeem. Hnub no lawm muaj nuj muaj nqis, yuav pauj nuj pauj nqis, foob foob lwm siv, yuav hu nej tuaj txais no txiv tus phaj nywj, yuav cob rau nej tiag. Hnub no tsaws tsoom rau qhov no, luag nrhiav luag ntxhi saib, cov muaj npe raws li ntawm no. Zoo siab luag nrhiav luag ntxhi lawm. Yog li no, tuaj nqa loj kawb tsuab twv nrog nraim nej, nqaj taug nqaj hlau nrog nraim nej, tuaj ntaus mob ntaus ntsaj tshem mob tshem ntsaj tso, coj cuaj hauv neeb nqa yim hauv tshuaj, cuaj hauv kuab yim hauv yaig, coj tuaj luag hais tias kho mob kho ntsaj, tuaj kho lawm zaum rawv qhov no, yuav cob luag hais tias siav tsiaj rau nej. Hais li no, qe dwb roos tuaj rau qhov no, koj Toov Tuam Vaj Tuam Looj Tsheej, Tsheeb Tes Tam Ywj Vaj Tuam Teem Tuam Toov Yig Ntuj, Xwm Fab Xwm Tuam Zeej, Xwm Fab Xwm Tuam Hej Seej, Xwm Fab Xwm Tuam Ke, Xwm Fab Xwm Tuam Hej Ke, koj Faj Tim Toov Kab Yeeb Tais Pem Ceeb, tsaws dwb roos tuaj nqa loj kawb tsuab twv loj taug loj hlau, koj Kuj Saub Lim Neej Lub, zaum rawv Xwm Kuj Yig Ntuj, saib luag hais tias koj hnub li teb chaws, ntej teb nrag cais no, yog koj thiaj li paub, tsaws dwb roos tuaj nqa nqaj taug nqaj hlau, luag hais tias loj kawb tsuab twv tuaj pab ntaus mob ntaus ntsaj ntaus toj ntaus taug, thim mob thim ntsaj. Hais li no, koj plaub ceg kaum ntuj plaub tug toov puav, plaub ceg kaum teb li plaub tug luag hais tias toov vij, plaub ceg kaum ntuj plaub tug toov looj tsheej, plaub ceg kaum teb plaub tug toov looj chij, tsaws dwb roos tuaj nqa nqaj taug nqaj hlau tuaj, zuj hav ntawm no hnub no muaj yeem yuav pauj yeej, tau fiv lub yeem tooj yeem hlau, kuv coj kuv Vaj Xib Hwb Xyooj Xib Hwb Lim Xib Hwb, yeem tooj yeem hlau ncauj nyiag ncauj kub, tau nqua lawm nej, tus fiv tus raug dab tus hu tus raug zog, hnub no kom nej tsaws dwb roos tuaj rau qhov no, plaub ceg kaum ntuj luag hais tias plaub tug toov xob, ntse nroo plaub meem ntuj, plaub ceg hiav txwv, plaub tug zaj twg zaj laug, ntse nroo plaub meem hiav txwv, hnub no lawm, puav tuv puav cia, puav kev puav kiam, xeeb rau noog xeeb rau vag, xeeb teb li xeeb chaw, 52 num naj li thu qha nyuam thu qha qaib, coj phum phab, na pham deev thov pham deev, hu txog phu qhom qhuais, luag hais tias cov phu pham das na phu pham das, cov phu koom khaub na phu koom khaub, cov toov nom toov tswv muaj npaum li no tus, cug lub pob ntseg, nej tso laj tso kam tso laj tso thov tseg, tuaj luag hais tias no nqa loj kawb tsuab twv loj taug loj hlau, tuaj tshem mob tshem ntsaj tshem toj tshem taug tshem ntsia tooj tsho ntsia hlau, daws mob daws ntsaj daws toj daws taug, nplooj tsis pub ntseeg ib nploog, kav tsis pub ntseeg ib yag. Hnub no lawm nqa loj kawb tsuab twv tuaj ntaus mob ntaus ntsaj ntaus toj ntaus taug, ntaus kws txaij kws nraug hleb rag hleb rhawv, ua muag iab ua muag daws lus, kuv tib si saib. Luag ntxhiab luag ntxhi tuaj los tsaws dwb roos, tsaws dwb roos qe luag tias rau thaj ntawm txheej no, hnub no muaj laj muaj kam luag tsaws qhov no saib. Tuaj lawm tiag tsis ntshai, nqa loj kawb tsuab twv tuaj ntaus mob ntaus ntsaj, ntaus toj ntaus taug ntaus kws txaij kws nraug hleb rag hleb rhawv, kua muag iab kua muag daws, ntees dab ntees qhua ntees ploj ntees tuag muag lwj tom seej, kua muag iab kua muag daws kua ncauj kua tswg, ntaub ploj ntawv tuag ntaub ntsoj ntawv tsuag, daws lus tsis loj kawb loj dus diav, loj taug loj dus lus, kuv tib si mus saib. Loj kom dus diav ntaus kom dus lug zov lawm yeeb teb yeeb chaw, tau lawm tiag. Hnub no lawm, nej nqa cuaj hauv kuab, nqa yim hauv tshuaj, nqa cuaj hauv neeb yim hauv yaig lawm, tuaj ua neeb ua yaig rau qhov no, nqa cuaj hauv kuab nrog yawv yim hauv tshuaj nrog los tuaj kho seb luag vaj li los tuam ntawm no, nkaj maim no kom luag hais tias tsa ntsej sib tsa muag kaj, tsa ntsej sib tsa muag hub. Hnub no lawm, tuaj ntsis mob ntsis ntsaj ntsis toj ntsis taug, lawm dus diav tej no cuaj hauv neeb kho kom kaj liag, yim hauv yaig kho kom kaj tshu, cuaj hauv tshuaj kho nrog ncawv, yim hauv kho nrog ncog, tuaj cawm txoj sia nyiab kom ntug ntub, txhawb sia kub kom ntug ntog. Hnub no tuaj ntxiv roj ntxiv ntshav, ntxiv nqaij ntxiv tawv, cev yaj ceeb kom ruaj ntseb, khauj khaum duab kom ruaj npo saib. Tsev tau tej no nej pom yeej tuaj kho lawm, kho kom luag hais tias ntaus mob ntaus ntsaj ntaus toj ntaus taug tas lawm, kho kom luag hais tias cev yaj ceeb kom tus ntwb kho kho saib. Dawb huv lawm tiag, cev yaj ceeb kom tus ntwb. Tau tiag tsis ntshai, loj mob loj nkeeg, tus diav lawm las. Hnub no las, kuv Xyooj Lis los xab, fiv lub yeem tooj yeem hlau no, kuv Vaj Xib Hwb Xyooj Xib Hwb Lim Xib Hwb, ncauj nyiag ncauj kub coj lub yeem tooj yeem hlau no, tsam ncauj nyiag ncauj kub hu nej tuaj las tsaws dwb roos tuaj rau qhov no, nqa luag hais tias nqaj taug nqaj hlau, tuaj txhawm kev ploj saib, teem kev tuag saib, kev ploj tsis pub khoob, kev tuag tsis pub to. Thaw kev ploj ntom ntug, thaw kev tuag ntom nti, nqaj tug nqaj hlau. Tsis ntshai, twb tom thawj rau ntawm no lawm, tau tiag tsis ntshai. Hnub no lawm, yog li ntawd cuaj txoj kab, nej tuaj kho txhij yim txoj kev dej kho txhua, nra mob nra ntsaj, vij dab vij pog, vij sab vij sw, tej no tuaj raws tag tshem txhij. Hnub no lawm, kuv Xyooj Los Xab, fiv yeem luag hais tias yuav pauj yeem, fiv yeem luag hais tias yuav them yeem. Hnub no muaj nuj muaj nqi yuav them nuj them nqi. Nej 12 lub yeej huam 12 lub luj lug, nej nqa 10 ntuj luag hais tias tuaj nrog rawv, 10 teb tuaj nrog log, tuaj luag hais tias pov tuaj puag. Kuv dab laug Nkaj Maim no, Vaj Los Tuam no, nplooj tsis zeeg ib daig, kav tsis has poob ib yag. Hnub no lawm, nej nqa luag hais tias loj kawb tsuab thwv, loj toog loj hlau, daws mob daws ntsaj daws toj daws taug, daws ntse tooj thim ntsia hlau, rho luag hais tias mob rho ntsaj, ntaus kws taij kws nraug ib tsag ib tsaws, nphau nkog rau hiav teb. Hnub no los coj cuaj hauv neeb hauv tshuaj lawm, tuaj kho lawm, yawg Nkaj Maim no lawm, Vaj Los Tuam no lawm, tuaj txiv nqaij txiv tawv, txiv txoj tshav. Hnub no kom luag hais tias siav nyiaj kom khov khawv, siav kub kom khov kho. Hnub no lauj, has li no, zaum no lawm, ua nej tsaug. Koj tuav pom Vaj Tuam Lauj Tsheej, Tsheej tes tam nyeej Vaj Tuam teem Tuam Tuav Yig Ntuj, xwm fab xwm tuam zeej, xwm fab xwm tuam he seej, xwm fab xwm tuam ke, xwm fab xwm tuam he ki. Koj luag hais tias faj tim toov kab yeeb tes pes ceev, kuj saub li leej nkaub nyob rawv saum lub hli plawv txiv yim ntug. Hnub no lawm, plaub ceg kaum ntuj plaub tug toov tuav, plaub ceg kaum teb plaub tug toov ntxis, tig lub pob ntseg kom zoo lawm. Hnub no kuv yuav cob siav ciaj siav tuv, txiv tuam faj nywj lawm rau nej lawm, fob veej mus sim lawm, muaj rau qhov no lawm, ib meem meeb muaj rau qhov no lawm, plaub ceg kaum rooj muaj plaub khob meeb, plaub ceg tias kaum luag hais tias rooj muaj plaub khob cawv, tos nej txais rau nej rau qhov no, yuav cob siav ciaj siav tuv rau nej lawm. Hnub no lawm, plaub ceg kaum ntuj plaub tug luag tias xob, ces kaum plaub mus ntuj, plaub tug ceg kaum hiav txwv, plaub tug zaj twg zaj laug, ces kaum plaub mus hiav txwv. Hnub no lawm, tsaws lub tsaws nkuaj rau qhov no, cob siav ciaj siav tuv rau nej txhua leej li txhua tus, lub luag yeej huam, ob lub yeej huam, lub kaum ntuj kaum teb, tuav rawv luag hais tias yawg Nkaj Maim no txog siav nyiaj khov khawv, siav kub khov kho rov los txog vaj txog tsev, los txog tub txog kiv, txog tub txog nyab txog kwv txog tij, txog vaj txog tsev lawm, tsaus ncej dab ncej qhua luag hais tias tsis muaj tus tsab tsis muaj tus tswv khov kho lawm. Hnub no lawm, hu txog li koj xeeb teb xeeb chaw xeeb ntseg xeeb zog, cov tswv teb tswv chaw muaj npe raws li ntawm no tuaj lawm. Hnub no lawm, yuav cob siav ciaj siav tuv rau nej lawm, txais luag tias txiv tuam faj nywj lawm, txais fob fooj lwm sim ntawm no lawm. Has li no, tshuam xyab tshuam ntawv rau qhov no, zaum no lawm, nyiaj txiag xyab ntawv lawm, fob fooj lwm sim lawm, nyob qhov no lawm, tshuam ib tshuam tshuaj rau qhov no, tuaj tsaws txhij tsaws txhua rau qhov no, yuav cob siav ciaj siav tuv rau luag hais tias nej lawm, tau caw nej tuaj hu nej tuaj, khoob theeb khoob leej yim theeb yim leej. Hnub no kuv Xyooj Los Xab, fiv txhua muaj txhua, fiv txhij muaj txhij, tsis dag tsis deev nej. Hnub no lawm, nyiaj txiag xyab ntawv lawm, cob rau nej lauj. Tsoom ib tsoom tuaj rau thaj rau ntxhee, rau ntawm no tuaj so rau qhov no, ntawm no yuav cob siav nyiaj siav kub rau nej. Hais li no, siav nyiaj yuav muab cob rau nej, cov toov nom toov tswv muaj npe raws li ntawm no, nqa yeem tooj yeem hlau, yeem nyiaj yeem kub tuaj pov tuaj puag tau lawm, kaum ntuj kaum teb tuaj pov tuaj lawm, yuav cob txiv tuam faj nywj, siav nyiaj siav kub, zaum no txais kom tuaj, tuav kom tau cov toov nom toov tswv ntawm no. Luag txiav luag txhiv lawm, coj lub luag yeej kom tuaj pov tso, lees tau lawm yuav tsum pov tso, dawb huv lawm yuav tsum puag tso, lees tau lawm yuav tsum tsis yaj tsab. Kav tuav siav nyiaj khov khawv siav kub khov kho. Hnub no cov toov nom toov tswv nej tuaj tuaj lees khov lawm los yuav tsum khov puag tso, dawb huv lawm tiag, yuav tuav siav nyiaj khov khawv. Tuav siav tsiaj tuaj nreb, siav kub tuaj npos, huab fooj lwm sim dej cawv meeb tshuaj nyob rau qhov no, cob siav tsiaj rau nej ntag. Hais li no, haus dej haus cawv, haus meeb haus tshuaj nyob rau qhov no tos dej cawv ncho log, teb tshuaj ncho lug, haus lauj, noj kom raug, haus kom raug. Hnub no lawm, cov toov nom toov tswv plaub ceg kaum rooj, muaj luag hais tias plaub hais tias khob meeb, plaub ceg luag tias kaum tsum nkuaj tog plaub khob cawv. Muaj luag hais tias paj nplej paj hmoov, tau nej tuaj nyob qhov no, hnub twg sij hawm twg, hauv nqaij siav txhej, hauv no siav thuav, kuv Xyooj Lis los xab, mam li fij hauv nqaij rau nej, fij hauv no rau nej. Ho li no nco ntsoov, tau yeej puas kav, thaib kaus tooj kaus hlau los tuav, siav nyiaj siav kub tej no lawm, me nplooj tsis pub zeeg ib daig, me ceg tsis pub pub ib tug, me plaub hau tsis pub zeeg ib txog, me txhav tsis pub zeeg ib yag lawm. Nej lub yeem tooj yeem hlau, yeem ntuj yeem teb, tsuas no ruaj ntseb qaug ntsia lawm, ua siav ua txhij, mam li fij nqaij fij no rau tuab. Nyob qhov no tos lauj, sij hawm yim txwv os, hauv nqaij siav txhej, hauv no siav thuav, mam fij nqaij fij no rau nej, tob thawj muaj mauj rau nej, nej mam sau hauv nqaij rov mus vaj, sau loog, sau luag tias hauv nqaij hauv no hauv dej hauv cawv rov mus tsev os. Ua tuag mas daws tib tug. Twb tua nyuj yog, tua nyuj. Tau ib tsis yog tau li. Luag hais tias yaj khov zog poob deb khov zog so, Muab riam tom neb los soj. Kuv ntawd, kuv hu lub ntuj lub teb, tuaj pov tuaj puag, thov koj siv nyiaj siv kub, hnub no los koj mus txam luag tias thaiv kev ploj kev tuag, los koj ua kev koj yeem kuv no, tej no hnub no hais tias koj, kuv Xyooj Lis los xab, thov txog koj dab mus txog koj zog, no koj ua tib zoo, yuav mus ua luag hais tias nkaj tug thaiv kev ploj nkaj haus thaiv kev tuag, tej no kuv tab tom thov koj dab koj zog. Ntsawj huv lawm tiag. Nqa riam tuaj na. Twg xav qhaub koob los kom ze lawm. Cov pem no yog phauj lawv txiv cov ntxhais cov nyab cov xeeb leej xeeb ntxwv phauj pem no.